Damai ni debatana sumurong sia saluhut na roh. Mangaramuti hati-hati daw pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata di debata di minggu tang sadario di do sian buku Job 27 ayat 10 sahat rodi 10 pitu. Job 27 ayat 10 sahat rodi 10 pitu di do ala yang boibana di boto do dalaku saya masih ho do patu menjujur bogasna saya ihud do dalanda dangdung mani bilau dangdung pulau sitona na luar siapa mangana gumudang do huradoti ata akan aruar siapa mangana asa hangul waktu satiri alai tahe parhata sada do yang go ibadah tungise manatuk manugang ibadah jala guru lomo di rohana do di pasau saina paujumonna do sakap di rohana hian tarimut wau jala tumna maragam do akas songoni bagasa rohana ima alana umbain tum tarsonggo tau marado pobohina molo sapalau pikiri akahitung doa bida ibadah nunga debata mabiar biari rohaku jalan nasun hinagugui makbuk bahiyau aidan nian mago rohaku anggomida olom di parnidaku manang mida ausa diri pe nah hidukupan ni hakulumu nuai ido saatna kadamang denang nani holongan di bagasan Kristus Yesus salam sehat manoktong mahidate tada potong mah jala tahariga somma manokot haluau nasihat Tuhan itu saya ingok do pehita tadi waktu berita di sejauh doa kana masa tu dirina termasuk akka hamaolon na soson di ngolu ni sejauh sendiri do keluargana pola so si tahun di jolma bi alai halakna daulat do ibana na seret roha jalana buruju biara mida jagoba hut di padau rohana siang kacahat di sommatarida sompardohan dimanapun emas dilemparkan keemasannya tidak akan pernah hambar dia tetaplah emas lah ditor di tanah pi bagasi bana anggo emas ni tetap di galubang nasai balaga manusak ngoluna mangari passon haporsyonna daw siya debata dan gabe buba semanga haporsyonna di luas Jehovah si polisi mengucuni ibana asal mau nang dibuat kosana. Dungi au gari sona daulat ibana ranma tibu tadi konon na Tuhan naik merdingot pek di goluna. Di luas Jehovah si polisi mengucuni ibana. Au sugari sama kita ora dunga demo di ibana sama keluarga naik menuntut banyak bicara laos di padao diri nasihat Tuhan ya teh. Takinata gurang ado jol main tikisonang jala mamora diului mah Tuhan main manang dagabe di padao dirina ujuro pangujuna ni sahid manang pardamola mari kita renungkan ya buku jopon pasahat tu hita naboido songgok ragam ni setaonon terserah mau kecil mau besar dalam atau rendah takas di tarida di mulu di sijok songgok si taonon tuak kasih bahin na denggan akan ada ulah roha na burjuk marado ko Tuhan ni salah na bonar salah na biar mida Jehovah Jala margogo saya paholang diri si anak karagam ni hajahat. Menurut pertibion, anggo menurut pertibion dah. Allah burjonna patut dunia nibana daus yang citaono. Hape sebalik naruna masa di sijok. Di luas Jehovah ibana marukil, di luas Jehovah ibana marsitaonon, natok tondo burju ibana. Totong dope di pauduk di pasar ibana rohana tu debata nang pe diaen acit. Lahu mangalo pikiran di si polisi nain takas to di luas debata akasi taononi
patuduhon aburjuan di sijo tu debata alana di paso-paso debata do tu ibana artana nagurang banna margugo ibana paso foto diri tu debata manang pada upon aka ganu kajarato di luas debata si Job mangai si taonon sudah artana mate sudah anak konna jala mangai sahina jorbut pola modum di atas orbut maibana dakola ni bes taonon nak madaudo sudah keluargana si anibana par di hutana si solhona ale-alena mabusi ko ibana tambabu se arsakna ala didok ale-alena tibana tagabum maro na porsok mulo dinggan na niula ini yang menjadi persoalan. Apakah sudah menjamin ngulu tahun molo rohi tamar sartu debata ringgas mangula kada denggan aneh memang ya negabe terjamin akan ada yang tajam tabuat alainan pesongoni dok si tahun ini monang do si Job di si tahun ini uduk do ibana saguru tu debata do muluton bukan saguru ahana tapatupa ini mungkin resiko di kita teh na berusaha mabanda dengan seolah-olah boy pikiran tai manang kemampuan ta asa dibereng torok jol mana taulai di narwata teh ratorok dosia kita manetek inutta molo dijaha barita tarimo tu para pacorion di si Jopon alai godam don ada kota para Saudian molo dum dijaha barita ai geda potang alus ibana taringo tu aburjuan di jahuba na marmahani maradok pojol manahot marapor siaw dammari suang hasadiaun di si Jobna selalu berpasrah ibana tu jahuba alani di ujung ni barita ini di leho debata manusia isi dua lopit di jalo ibana sikaknya kana magoi salu aleta hedang sudehi tara manaon rade manaon molo masa kahangaluto di bagasan mulut tate ise mahita naolo manaon songon naniya ini si Jobi ikko jolo marsikko ibana sada kota para saulio sita-sita doho pakirimon di jolmai naing manian akan nahuli di ngoluon jala sikop dapok nak pasu-pasu itu cita-citanya ada orang yang mau berharap saya hasusah dapok di ngoluon jala natata parsita dumodang ikolas di rohamanya toropado halak mangalului akalas niruhai dot akan mulu-mului buluwanya jala pintas semua nak lalu jate sudah do hitara somoni tutudang salah pamikirion na somoni asal matok-tok taingo debatado na punahita debatado haruan ya kapasu-pasu ibana do silehon-lehon nasa na adong di mulut dai mo mamalay ko molo pe ikomasa ragam niaka si taononi di mulutta naso pasopon di debatado hita madabu semakin hancur mangulu di bagasa si taononi kalau kita manuhut nak mungkin urupan di debatado hita haruan sian ragam ni si taononi adong no buse edde na macai tabu begio to si pereo di dok molo sinuan Hasan dona tu molo sinuan na dengan sai na dengan dona roho torok jol mana mangatusi molo na dengan diula na dengan do tapuon molo na roa diula na roa magotilonna ima memang na pasti ala ibe dak saha sai harurik pas saleleng di portibio kita ikon sahonota do ula honota akka ula nadinggan harui boido saya tahulah berusaha memula unak kana dinggan tudongan balosna kurang dinggat tajam aiso ulaut tak manang pikirat tanah manotuhon
duduk ni ngulutta so pikiratta jaminan ni nguluttai sakka ni debata saguru tulomo doan lambe ama molo nasona dengga tabaen dahurang dengga do jalota si pasidingot do aka cara berpikir nasomunya kamang akainang nane holongan di bagasan Kristus Yesus gabe tayo tong ahana taula gabe jaminan ni ngulutta sadok tagogo mamangulan na denggan nang pe jadina di debata unang molo duk salah alani hodoi alani si adoi alani uluani doi alani gurui doi alani mampat dita doi game saya tadu doi do si bikasi ni namasai jala jok tarajumi Allah hahurangan ni sasahala do uban naga be manaon acita cumai molo dapotan manang haki hamarlas di rohani taga beso diingo si leon hatuan si lehon hatuau dia teh dak katai mo Tuhan molo dum dapotan kita marlas di rohani ida mahok ni haporsion di si jopon nang pe bagasi bana mangai saya dipuji ibadah do debata Jehovah do mangale hosa Jehovah do musema buasa piduji magwar ni Jehovah jelas panadayonna tu debata bukan iman olah di hata di mulut torob do halak naroma burai debata molo hirahu masusang muluna apalagi menyangkut si tahun ekonomi parsahitan doa kanasa itor dihukum debata do akacau manasuk molo si Job dan meret sian ibana haburjoni marsiho do ibana makaposi Jehovah dipatuduh ibana do parsihoton na tu Jehovah tu parsihoton naik di Jehovah tu akka ale-alena tandu mo bitu partikutan akka parhaporosiaon na menek na golong ria-ria di papatar si Job do na si haposi Jehovah ibana nang pe porsuk si taunon na dia harus kuat nang pe barutudu paru kilo nidang mardosa ibana tu Jehovah alai dang morot sian ibana pos ni roha di Jehovah beda do siat toropan ni namasa jol mana parpudio nate isido manis di hilalai tor di dalgo alai si pae itu mangarip tak kusu-kusuna demon diela dong anna do par di hutanai ansa manudal ho Jehovah ala yang si Job marhasi hoho do ibana makapo si Jehovah jala dang ubah-ubah rohana nampe mangadopi ragam ni hamaolon paru kilon nani aena nampe borasi taunonna dang manarita ibana tu Jehovah dang itok demon ibana dang ditudalon ibana debata nang pedidok par di hutana tu ibana saitong do pe marsiho roham di hadalah topu burai ma debata masa-masa oh nape hajit diae ala paratila haonna ala sahidna najor buti ala sudah ala tanah nampe diela parahutana ibana manudalhon debata diela inata ibana keluargana ala Tuhanmu itu apa gak peduli mana ada Tuhanmu dan ditudalhon ibana debata nampe sudah artana dohot hagabionna toktong do marsiho ibana makaposi debata nampe diela-ela ale-alena ibana dohot keluargana par di utana asa diburai ibana debata anggo ibana marsiho do ibana mangulah-ulah meneroane debata dia katakan molo saya laon ngata jalo akan dengan nasib debata dan jalo otak ujian nasib debata habenge tom naido mangalehon di ibana hatauon benget merapak kirimon dan makasogohon ale-alena dan gabi hacit rohana molo tuppe ditihai dongan na ibana hacit hatana bengek do ibana manaon hatai uhud ditagyak kon akali alenai marap bue do habengoton nai jala di patubuh Jehovah do nang lulus ibana di ujian ini sekalipun
ujian sia depan macai borat. Alai di pasu-pasuan de batado tu ibana silopi dua sikak niartana nang sudah. Barita ni si Joko magabi persiajaran ala Kristen lahu mangadupi si taono do parukilon namasa. Dan jadi ala Kristen melarikan diri sian si taono ni. Ai daftar bain soro si taono do parukilon tu ganup pun di jolme. Iko bengek do ala Kristen mangadupi si taono jala iko mampu marpakirimon buhut berusaha makamonakon diri dah sia parukilon ni. Habenge to di ima parabue ni pasihoton na di debata jala parabue ni pakirimon di pangurupion di debata. Hinor ni pakirimon itu tubuh las diroha jala mian pangatusion songan nalidokna dangadong las diroha molo soma molus perjuangan no crown without cross. Habeng itu nido patau hok kita marpakirimun unang gabe murah-murah dele moloro akka si tawo donate moloro akka pamucunan moloro parukilon gabe talu kita cuma dele menjauhkan diri dari Tuhan. Di zaman nago amajuan murah-murah do muga kana masa dipaksa jolmei asa atau pau berdiri tu partikian nah atau mubai ala situasi nah atau mubah dohot ala kesempatan madai hamajuni dipaksa do jolmai asa marsiadu bersaing saling memerangi di tongan di parsiadu ni bojo torok jolma madele ala samargogo marsiadu di partikian nasongonima di johi tak asa marsihor maka posituani di bagasan bengek ni roh rade paubah roh di bagasan seret marsiho de sejok di haporsion nang pakirimon na tu de bata jabu nang pesang nang di padok subi orosoni rohana alai dak kumusar parsiho tonna porsia tu jabu di haporsi rohana do jabu bana tok tigor jala sitong bangun jolma obarati pulong dage panijangyo di sejoko madok di boto ibana do dalam na marlapatan dak songon na pinaboto ni sili pas dengan naik mardosa ibana maradok po Jehovah songon didok di Job 22 ayat 5 didok dengan naik tu ibana da ala di gudang ni haja hatom budoi do ala di dosam akan naso marpasadian tungahan beta hedi padok nasida tu si Job tok tong do uduk ibana disude padahal di mulunai markos ni roha tu debata taksi palecep manang si paula parsi tuduan ni haporsion naik mangului lomo ni roha ni debata lomo adorohan ni si Job makatai jala pajupang bohi do Jehovah aladak boy tulus na hinirimna nang peholim Tuhan isian panidaan na aladak sakak na saut sakak ni Jehovah do aladak gabi mandili ibana menang manimbil sia Jehovah saya kira namar tabudi dunian Tuhan ini asal nang dapat tidak nah naik mana kasih do anggorohan si Job buhut pabotohon dia masih mampu setia naik pabotohon do naswadong dosana alai pola atau dia tidak kusieni pas ale-ale naik asaburanna de bata bisa saja manusia saya kira na membela diri ala yang gocol mai tetap bergudang kelemahan. Hira nang dohonon nah dia au mangulu sama partigor ala manaon hira hala pardosa. Dilului pe Jehovah nanang makajong-jongkon hapitoranna do asa unang bedi dadi kacol mamadok ibana hala pardosa. Dia harus kuat. Nang dohonon na do nang tuhita dang ala mardosa jolma asa gabe pola ikon marsitaon bagas. Asa tirion na dingga do di hapor siawon do di holong ido na perlu si podahonon di bukon tuhita apalagi mah di partikian na memang udah di si Job nama cer gari ada dalam di hati dakon ibana do habal gau di Jehovah na isongoni man yang terina setiaon ni ala Kristen moloro parukilon di buluna dak tagamul suado patta parukiloni ala hapor siaw Tuhan Yesus Kristus ditikki parpudionon taida do sudum di uhum
tu si torop uhum akan agugu molo hukum makatai uhum si uhum do pasti akan nama negai nama bakar gereja ya alai tuk sohiado adong terbigi pengadilan doh kiadilan tu akan nama nutum doh nama negai gereja bahkan na adong adalah pelarangan pendirian kajong-jongan di gereja doh Obara tu prosedur doh peraturan dan adong bedalan na orang jong gereja. HP Allah didok pasti hotota tu Tuhan Yesus. Didok nasida dan boy. Kami adalah mayoritas, kalian adalah minoritas. Jadi pola tu si godang sinamot tu akan agogodo masa. Songon na dito pukon. Nah berhak menentukan hukum. Ujungnya murama di situasi nasomoni di pangido portibion siap kita songon parsihogoton di si job unang murah-murah medele unang murah-murah meoleol haporsiota boido tutu meoleol haporsionni hala Kristen dumubi nasomatora saporsionna moloro akka pamelilio nate molo selala pogosita gabe ganggu rohatta ala di parhamau mulutta menjakon sada-sada hal pasu-pasu di pamal mau di bana makuduli jabatan aturan nangati kina torop do ala Kristen nama ngulahu nama ralo tulomo de roha di bata ala mangadopi hamaolo di parmundo siapari torop do hala nagale molo mangadopi parukilon lomo si bana gabe golang sian tuhani alai molo marsihoho titah nape borak si taunoni di sido de bata papatarahon agogonna lahu mangurupi hita parsi hohotat taido dipakai de bata lahu papatarahon uasona lahu mangurupi hita ala sebaliknya molo ganggu do hita molo tormadele do hita songon dia mahita dapotan parsi hohotat tu de bata sitogdo margogo dari bata palo alani benge mahita mengadopi parukilon namas sitogdo dang parbuak parsihokoton di si job lahu makapor siai di bata dada alana tupak di bata naliulana ubana burjui bana tu di bata alat dia tetap berusaha untuk dekat jalan untuk tu debata prosia di ibana saina debatado mengubah si tawonon na masa di gulu pamunangon na ibana adong do nama dok songonon sia si tawonon paru kilo do nasaha hinahacit gudang ngajol may mana dadalan do sakap hado di debata dan nama dok ikut jolo manaon jala hacita jol may asa lam tubuh haporsonna tu debata dah alai sian hagalian di jolmai gabelam di ida do abalgau di debata nasairade mangurupi jala patu pahun akan muli di bagasa muluna oloi gudangan jolo hona licing jolmai do ragam ni si taunoni uban nalam jolo kibana lam babian bida debata daktuk para binotuan di jolo malah madodo bagas ni pakko kopion di debata di bagasa mulu olanera ikut takas ni ngototak nampe nadaula si job alaidang lia si bana sian dosa alanido di jowo di bana debata asa maras ni roha midah galeone iya nampe di doko di bana nadaula aburju naseret tapi dia selalu memahami tetap saya punya kesalahan dan selalu bertahan di pandapok nate songon di bagasa rakot dipangido do nang hasasan di dosana dipahami ibana do mardosa ibana alai dan alani dosana nagawi prosuk si taunonna di ngulunau alani saya tahirim do di ngulu taun unang mamasa songon parniahapan di si jopo nate alai si pata do naboi do tahilala hirana dos songon parniahapan di si jop namasa di parmulota
Lulu hita manakasi ahada si bocirina uban namasa acik di ulukta. Uban namasa na mauli na paiti. Jok do hita lumunan nampe di hari buron ala ni dok di setahun namasa. Tumatangis dalam mga dugda kita patuduan holso ni rohatta bahkan budak nama dili. Hoi Bungut-bungut do masa parironi alai wiran da do tu hadis yak kita teh. Ujung marsahid nahina holongan ni rohatta martangiang do hita tu ibadah mangido pangurupionna alai dak songonata pangido masa tu dirita. Molo masa na songoni dak taga musutu warsak padelia dok raga musuk-musukun puasa teh lampi najono lampi dauduk roha martangiang tu debata lam gudang akka hamolo. Siap barita nauli namasa sia si jopom mahita marsiajar songo dia do ibana hot marapro saon tu parmuluon si ganopari sekaligus maka tidak kon rekok situ tu do kita marsiajar songo si jopon didok ibana na parjolo sai marsi hot ma pakna majujur bogas na paduaon dak nilaos itu ona na ruar siap pamanganna na patulu godangan do diradoti hata na ruar siap pamannai asa anguluan nasa diri dia selalu bersandar kepada Tuhan bukan pemikirannya panaonon nama sai posa jalan leling dak mangorui hadalotan na tu debata nomor lapatan si tahun si jopi dak mabani bana sumurut siat jagoba hapariron alani parsahiton naborati dan manogu ibana madau siat debata dan mapai protes ibana tu debata dan ditudal ho ibana jagoba si partigori alai tok do dihaposi di sude parmuluan na ai takas do kaproserne maddo jagoba do matangu langu dipersilakan do ibana tu do so parjahat semua Tuhan Yesus nama naun hacit polai komate tarsilam dangalah nama dosa alai dan diulai bana nama lauk dosa alai tetap dia mengorbankan asama dua cormai bukan karena dirinya sendiri tersilang peibana dan alani kepentingannya kepentingan di natorobio si tongdo Yesus disude akan nani hobasan diuloi luhut parcuruan nyamai asadapotan haluau na kapar dosa sama di pesalmen 140 ayat 2 di dok jala unang tumbuhan na posom tu paruhuman aidanga dong nati goroha manangise na mangulu manadupo bohim alai na tarabain akan na mangulu hido tigor di adopan di debata ainunga di patigor debata di patupa na tigorik na sasadai ima Yesus Kristus margiti nama naon na acit apor suhon asagar na porsia di ibana ka betigor di adopa di debata natigori manaot jala mate sama malak pardosa jala dapotan si ulah dengan bahasa nasihat Yesus Kristus